Ho, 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 witam was moi drodzy, to ja, święty Mikołaj, święty Niklaus i takiego vloga specjalnie przyjechałem, nie ma Niklausa, przyjechałem specjalnie na saniach z reniferami, żeby nagrać tutaj króciutkiego vloga i się spytać was, czy wy byliście grzeczni. Ja na przykład grzecznym widzom rozdawałem dzisiaj na streamie gry i w ogóle fajnie się bawiliśmy. I chciałem was zapytać, czy wyście coś ładnego dostali ode mnie albo innych moich kopii. W sensie, czy zasłużyliście. A jeżeli nic już nie dostajecie, na przykład jesteście dorośli i tak dalej i już nie wierzycie w świętego Mikołaja i tak dalej, to na przykład jakie macie wspomnienia ze świętym Mikołajem z dzieciństwa? Czy na przykład mieliście coś takiego jak ja, że na przykład święty Mikołaj, znaczy no nieprawdziwy, a tak do tego zaraz przejdziemy, przyłaził gdzieś do szkoły i na przykład szedł po korytarzu i pamiętam dzwonił takim wielkim dzwonkiem i właził do klas i rozdawał batony i inne tam słodkości, to takie fajne było. No potem już raczej nie, ale pamiętam, że potem w szkole gimnazjalnej i w liceum robiliśmy sobie na przykład prezenty mikołajkowe, losowało się i potem się dzieliliśmy tymi prezentami. To były takie fajne tradycje, a w domu pamiętam, że gdzieś zawsze za bajtla się szukało tych prezentów pochowane, często właśnie gdzieś za drzwiami, czy za łóżkiem, czy za firanką, pamiętam, tak to było ukryte. No. I w ogóle jestem też ciekaw, co wy sądzicie o tym takim, jakby to powiedzieć, komercyjnym wizerunku świętego Mikołaja, bo wiadomo, że ten historyczny święty Mikołaj był biskupem z Mirry, to jest bodaj Azja Mniejsza, i przynosił tam dzieciom biednym, potrzebującym jakieś drobiazgi, a nie ten taki wizerunek, jaki znamy z telewizji, gdzieś z rycin jakiś w książkach, czy jakichś obrazków, czyli czerwony, napompowany pan z czapką, z pomponem, czapka z bąblem, wielki wór na plecach i on leci na saniach ciągniętych przez renifery, a mieszka w Laponii i tam jest pani jego Mikołajowa i w ogóle. W sumie to ja nie wiem, skąd się wziął ten wizerunek, musiałbym poczytać. Ej, trochę mi spompowało bica, wiecie, bo łażę na siłownię w ogóle ostatnio. Ej, patrzcie, trochę jest łapsko, nie? Nawet kurde, no, szału nie ma, ale kurde, trochę łapa jest. No. Także to tyle. Mam nadzieję, że dostaliście ładne rzeczy. Podzielcie się ze mną, co to takiego było. Ja dostałem wór słodyczy. Gdzieś tutaj mam, o, takie w mikołajowej taśce nawet. Także no, ja dostałem słodkości tak zwane. Człowiek małpa nic nie dostał. Tyle ode mnie. Dziękuję za uwagę. Podzielcie się, co żeście dostali. Mam nadzieję, że ładne rzeczy, albo co sprezentowaliście komuś z tej okazji. I jakie są wasze właśnie wspomnienia z 6 grudnia Mikołajem z dzieciństwa. Tyle. Ja wracam rozdawać prezenty grzecznym widzom. Ho, ho, ho!